Merhaba sevgili seyirciler. Yepyeni bir iş dünyası programıyla yine karşınızdayız. Alanında uzman, ülkemiz adına üretim, satış ve birçok hizmet sunan işletmelerimizin başarı öykülerine hep birlikte tanıklık etmeye ve başarılı sektör temsilcilerimizle yaptığımız röportajları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sırada hayati önem taşıyan su alanında arıtma işletmeleriyle hizmet veren bir firmamız var. Genel Müdür Sayın Mehmet Yüceyurt'la bakın sektör hakkında neler konuşmuşuz. Doğal kaynakların kullanımı ve insan sağlığına uygun çevre koşullarının yaratılması ile ilgili mühendislik dalı olan çevre mühendisliği, diğer mühendislik dallarından farklı olarak doğanın kaynaklarını tüketmeyi değil, doğaya sahip olduklarını geri vermeye çalışan bir mühendislik dalıdır. Çevre mühendisliği sektörünün atık su arıtma alanında faaliyet gösteren işletmenin genel müdürü Mehmet Yüceyurt anlatıyor. Mehmet Yüceyurt 1972 yılında Sivas'ta doğdu. İlk orta bütün öğrenim hayatım Sivas'ta geçti. Yine Cumhuriyet Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden 1993 yılında mezun oldum. 1993 yılından itibaren de İstanbul'da su ve atık su arıtma tesisleri üzerine çalışmaktayım. 1994 yılında 2 kişiyle iş hayatına atıldı. 1994 yılından itibaren de su ve atık su arıtma sektöründe faaliyet göstermektedir. Bu arada tabii 2000 yıllarından itibaren de özellikle yurt dışına açıldık. Faaliyet alanlarımız içerisinde yer alan su arıtma ve şartlandırma kısmında özellikle insanların temel ihtiyaçları olan içme suyuna dönük bir su arıtma tesisleri yapımı var. Ayrıca sanayicilerimizin özellikle sanayide kullanılan proses sularının hazırlanmasıyla ilgili çalışmalarımız var. Damacana suları dediğimiz sular zaten içilebilir kıvamdaki normal şartlarda bir tadı olan bir sulardır. Fakat sanayicilerin bazen istemiş olduğu sular saf sudur. Bu saf su ile damacana su arasında çok büyük farklar vardır. Saf su kesinlikle içilmez. Son derece korozif bir sudur. Damacana suyu ise içilebilir. İçerisinde bir takım elementlerin olması gereken bir sudur. Yurt dışında şu anda 14 ülkede işler yaptık. Toplamda baktığınız zaman su atık su arıtma tesisleri olarak yurt içi ve yurt dışı toplamı 400'den fazla arıtma tesisi yaptık. Ülkemizde de şu anda yurt dışında en fazla arıtma tesisi ihraç eden firmalardan birisi olarak yer almaktayız. Bizim branşımız genellikle insanoğlunun yaşamış olduğu bütün bölgelerde geçerli olan bir branştır. Şöyle ki, insanların temel ihtiyacı olan suyu kullanmaları nedeniyle doğan gereksinimlere cevap vermekteyiz. Örneğin içmek için ihtiyacını karşılamak nedeniyle bir suya ihtiyacı var. Bu suyun sağlıklı bir şekilde arıtılabilmesi, içilebilecek duruma getirilebilmesi için su arıtma tesisi yapabiliyoruz. Veya toplu yaşam yerlerinde insanlar kullanmış oldukları suyu atarken bulunmuş oldukları ortama zarar vermemeleri için o suyun arıtımını yapıyoruz. Atık su arıtımını yapıyoruz. Atık su alanında çıkan yasal mevzuatları yakından takip ederek müşterilerini doğru bir şekilde yönlendiren işletme, içme suyu ve proses suyu konusunda çalışmalar gerçekleştiriyor. Özellikle atık su arıtma tesisleri için ülkemizde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu bir yönetmelik var. Su kirliliği ve kontrolü yönetmeliği. Bu yönetmelikte yer alan parametrelere göre o suyu arıtmak zorundasınız. Faaliyet alanlarımızın ana konularından birisi de su arıtma ve şartlandırma konuları. Özellikle su arıtma kısmında insanların temel ihtiyaç maddesi olan suyun içilebilir hale getirilmesi için su arıtma tesisleri yapıyoruz. Bunu yeraltı suyundan su arıtmaya çevirebiliyoruz veya nehir suyundan, göl suyundan ya da deniz suyundan içilebilecek su kıvamına getirerek insanların hizmetine sunuyoruz. Su şartlandırma kısmında ise sanayicilerin ihtiyacı olan, üretimlerinde ihtiyacı olan özellikle suyun istemiş oldukları kriterlere göre hazırlanmasını yapıyoruz. Ülkemizde çok önemli sektörlerden birisi olan tekstil sektöründe kullanılan boyane suları için gerekli olan yumuşatma sistemleri kuruyoruz. Veya bir otomotiv fabrikası için otomotiv parçalarının boyanesinde kullanılan suyun hazırlanması işlemini yapıyoruz.
Arıtma sistemleri alanında yurt içi ve yurt dışı olmak üzere birçok bölgeye hizmet veren işletme, arıtma ekipmanlarını da kendi bünyesinde üretiyor. Paket arıtma sistemleri dediğimiz zaman özellikle küçük yerleşim birimlerinden kaynaklanan suların arıtılması için kullandığımız bir sistemlerdir. Bunlar 1 metreküpten 100 metreküpe kadar veya 50 kişilik bir yerleşim alanından 1000 kişilik, 2000 kişilik yerleşim alanlarına kadar ihtiyaç olan yerlerde küçük kompakt bir sistemler kuruyoruz. Bunu paket arıtma sistemi diye adlandırıyoruz. Bunlar küçük, taşınabilir, kompakt ünitelerdir. Özellikle ülkemizdeki arıtma sektörü 1980'lerden sonra gelişmeye başladı. Biz 1990'lardan sonra da ciddi anlamda oturdu bu sektör, arıtma sektörü. Fakat bu arıtma tesislerini yaparken biz içerisinde çok çeşitli ekipmanlar kullanmaktayız. Elektromekanik ekipmanlar kullanıyoruz. Bunların özellikle 1990'lara kadar büyük bir kısmı yurt dışından ithal ediliyordu. Fakat biz bunları yaparken birçok şeyini öğrendik, tecrübeler kazandık ve şu anda ihtiyacımız olan birçok şeyi kendimiz, kendi yerimizde, kendi projelerimizle üretimini yapıyoruz. Ve hatta bu üretmiş olduğumuz ekipmanları şu anda yurt dışına ihraç ediyoruz. 20 yıllık bu iş hayatında özellikle Türkiye'nin %80'ini içeren bir bölgede işler yaptı. Akabinde yetinmedi. 2000'li yıllardan sonra yurt dışına açıldı ve yurt dışında 14 ülkede işler yaptı. Bu ülkeler arasında komşu ülkelerimizden Bulgaristan, Suriye, Irak, Azerbaycan, Gürcistan ve diğer ülkeler Rusya olsun, Kazakistan, Pakistan, Sudan, Etiyopya, Dubai, hatta Seyşel adalarına kadar arıtma tesisi yaptık. Ve şu anda arıtma tesisi ihraç eden, yani mühendislik hizmeti ihraç eden bir firma konumundayız. Satış sonrası hizmet politikası ve dürüstlük ilkesiyle hareket eden işletmeler kendi alanında başarıyı yakalıyor ve tercih sebebi oluyor. Aslında bu başarının sırrı çok basit. Sadece ve sadece işimizi doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde yapmak. İşimizi yaparken özellikle ekonomik olarak, estetik olarak emniyetli bir şekilde yapmak. Tabii bunu müşteriye sunarken ilk başta bu prensipler dahilinde yaklaşım gösteriyoruz. İlk başta müşterinin güvenini kazanıyoruz. Bir şeyi olduğu gibi anlatıyoruz. Sadece dürüstçe çalışıyoruz, düzgünce işimizi yapıyoruz ve zamanında bitiriyoruz. Özellikle ülkemizdeki çevre sektörünün çok gelişmesinden dolayı çok büyük bir pazar payı ortaya çıktı. Birçok insan da bu pazar payından faydalanmak için piyasaya, sektöre girdi. Haliyle bize yeni rakipler çıktı. Tabii ki bizi onlardan ayıran bir takım özelliklerin olması gerekiyordu. Firmamızın kurulduğu günden bu yana olan felsefesinin devamını sağlayarak birçok firmayı kendimize rakip olmaktan çıkardık. Özellikle yaptığımız işin arkasında durarak. Çünkü bir arıtma tesisi yaptığınız zaman amaç bellidir. Bir yerden bir su girer, öbür taraftan istenilen özelliklerde çıkması gerekir. Ve bunun da bir devamlılık sağlaması gerekir. Çünkü bir arıtma tesisini yaptığınız zaman da uzun süre kullanmanız gerekir. Ülkemiz öyle bir hale geldi ki maalesef arıtma mezarlığı haline geldi. Hemen bütün sanayilerde şu anda, bütün sektörde arıtma tesisleri mevcut veya yapılmakta. Bütün yerleşim alanlarında, köylerden tutun, ilçelerden, şehirlerden hepsinde arıtma tesisleri var. Ancak bunların ömürleri ne kadar? Veya yapıldıktan sonra 2 yıl sonra bir tekrar revizyona ihtiyaç duyuyor bazıları. Bunların bu şekilde olmamasını biz yaptığımız işlerde sağlayarak ayakta kaldık. Ve şimdiye kadar ülkemizde oluşan krizlerin hiçbirisinden etkilenmedik. Çok şükür ki yolumuza çok iyi bir şekilde, başarılı bir şekilde ve her geçen gün büyüyerek devam ediyoruz. Genel Müdür Mehmet Yüceyurt faaliyet alanlarında vermiş oldukları hizmetleri detaylandırıyor. Başımız ağrıdığı zaman doktora gittiğimizde doktor baş ağrısı için farklı bir tedavi yöntemi belirliyor. Veya mide ağrısı için farklı bir tedavi yöntemi belirliyor. Bizler çevre mühendisleri olarak, bu sektörde konusunda uzman mühendisler olarak bir yerden bize bir talep geldiği zaman öncelikle bir takım bilgileri ve üretim proseslerini inceliyoruz. Su neden kirli ve nasıl kirleniyor? Prosesin içine inerek, suyun kaynaklandığı noktalara inerek tespitini çok doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, bize herhangi bir müşterimizden, yurt içindeki veya yurt dışındaki bir müşterimizden bir talep geldiği zaman biz öncelikle
bir anket formumuz var. Bu anket formunu doldurtarak atık suyu veya suyu ilk başta tanıyoruz. Nasıl bir sudur? Hangi kirlilikleri içermektedir? Neyi arıtacağız? Bunun tespitini yaptıktan sonra bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Akabinde bir ön dizayn ve projelendirmesini yapıyoruz bu işin. Müşterimize daha sonra bunu teklif olarak sunuyoruz. Teklifimiz uygun bulunduğu takdirde ise detaylı dizaynlarını yaparak bu işin hem anahtar teslimi yapıyoruz isterse talep olursa veya bir takım projelerini veriyoruz. Özellikle yurt dışındaki projelerde bütün detaylı projelerini veriyoruz. İnşaat işlerinin orada yapılmasını sağlıyoruz. Geri kalan elektromekanik bütün işlerin dizaynını, imalatını, her şeyini burada yaparak gerekli yüklemeleri yaptıktan sonra yerine götürdükten sonra montajını yapıp testlerini yapıyoruz. Devreye alıp işletme eğitimlerini veriyoruz ve eğitimciler verdiğimiz eğitim alan personelleri de sertifikalandırdıktan sonra müşteriye bu işi teslim ediyoruz. Akabinde garanti süremiz başlıyor. Ve herhangi bir süre içerisinde, garanti süresi içinde veya dışında müşterimizden bir talep geldiği zaman da yeterli tecrübeye sahip mühendis veya teknisyen kadromuza gidip müşterimizin talebine cevap veriyor. İşletme birçok sektörde faaliyet gösteren güçlü ve büyük firmalarla entegre olarak hareket ediyor. Ülkemizin en büyük beyaz eşya üreticilerinden birisi olan firmanın hem yurt dışındaki yatırımlarının hem de yurt içindeki yatırımlarında bulunan arıtma tesislerini yaptık. Yine aynı şekilde cam sektöründe olsun, deri sektöründe, tekstil, kağıt, deterjan, kimya sektöründe olan ülkemizin en büyük firmalarının arıtma tesislerini yaptık ve yapıyoruz. Tabii yine ülkemizde birçok belediyenin arıtma tesislerini yaptık. Devletimiz bir karar aldı ve oradaki çarpık sanayileşmeyi düzgün bir sanayileşmeye çevirmek için çalışmalar başlattı. Islah organize sanayi çalışmaları adı altında. Bu ıslah organizeden normal organize sanayi bölgesine geçiş şartlarından birisi olan mutlak surette arıtma tesislerinin olması zorunluluğundan dolayı o bölgede bulunan 8 tane organize sanayi bölgesinin arıtma tesisi projelerini başarılı bir şekilde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, ardından da Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na onaylattık ve şu anda da o projelerin ihalesi yapıldı ve yapımları devam etmektedir. Havza bazında ülkemizin ilk ve en büyük projesidir. Bu da firmamıza büyük bir gurur yaşatmaktadır. Alanında uzman ve deneyimli kadrosuyla yoluna devam eden işletme, sıfırdan çizmiş olduğu projelerin uygulanmasıyla ve satış sonrası desteklenmesiyle müşterilerine çözüm ortağı oluyor. Firmamızın en büyük değeri, en önemli hazinesi ekibidir. Bizim işimiz bir ekip çalışmasıdır. Özellikle ekibimiz içerisinde yer alan arkadaşların uzun süredir bizde çalışması zaten bunun da bir göstergesidir. Firmamız 20 yaşındaki bir firmadır ancak 20 yaşında olmasına rağmen 18 yıldır, 17 yıldır, 16 yıldır, 15 yıldır ve 10 yıldır çalışan